Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, dengan Ulun Taufik Nur Rahman. Di sini Ulun akan sedikit menjelaskan tentang tafsiran surah Al-Baqarah ayat yang ke-208 sampai 210. Nah, dalam tafsiran ini Ulun menggunakan tafsir Al-Azhar yang ditulis langsung oleh Profesor Dr. Haji Abdul Malik Karim Amrullah atau yang sering disambat Buya Hamka. Nah, yang pertama Ulun akan membacakan bunyi surah Al-Baqarah ayat yang ke-208 sampai 210. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwun mubin. Fa in za'altum min ba'di ma ja'atkum bayyinatu fa'lamu annallaha azizun hakim. Hal yang duruna illa ayyatiyahumullahu fi dulalin minal ghamami wal malaikati wa qudiyal amr wa ilallahi turja'ul umur. Sadaqallahul azim. Nah, dalam tafsiran ini terjemah secara umumnya, ujar Allah, "O ibu buhan masuklah ke dalam Islam ini secara bujur-bujur, jangan sepalih-palih. Jangan juga buhan pian ini mengumpati langkah-langkah setan. Sesungguhnya setan itu musuh yang paling nyata gasang buhan pian." Ujar Imam Asy-Syaukani menyikapi tafsiran ini, ayat ini yang dimaksud orang kafir, orang munafik atau ahlul kitab atau orang musyrik, sebujurnya di dalam hati buhannya itu masih ada iman kepada Allah, masih ada percaya bahwasanya Allah ini Tuhan yang paling satu, Tuhan yang berhak disembah. Kenapa? Karena buhannya itu sebelum adanya Islam atau sebelum adanya risalah Nabi Muhammad, buahnya itu lawan orang tua terdahulu diajari bahwasanya Islam itu bahwasanya Allah tuh Tuhan satu-satunya, Tuhan yang berhak disembah. Tetapi karena adanya percampuran lawan budaya-budaya dan budaya animisme, jadi buahnya itu bergeser antara awal mulanya perjalanan Allah, jadi perjalanan benda-benda kayak patung, pohon, dan benda-benda yang dianggap buahnya itu mempunyai kekuatan yang dapat membantu kehidupan mereka, kehidupan buahnya itu. Namun dikaji bujur-bujur, buahnya itu juga kada merasa kada pas lawan yang mereka sembah selain Allah tuh, kayak patung tadi, kayak pohon. Nah, maka dari itu Allah ini memadahi dengan turunnya ayat ini tadi. Allah ini mengajak lawan buahnya itu masuk ke dalam Islam ini bujur-bujur. Jangan mengumpati langkah-langkah setan. Langkah-langkah setan tuh kayak musyrik tadi, terus berkelahi, mencela dan masih banyak lagi. Nah, ayat yang selanjutnya yaitu ayat yang ke-209, yang artinya jadi amunnya buan pian tersalah padahal sudah ada padahan terdahulu, harus buan pian tahu bahwasanya Allah ini maha gagah dan maha bijaksana. Ayat ini tafsiran arti yang ayat ke-29. Ayat ini memadahkan akibat orang yang mempati setan. Sebabnya jalan Tuhan itu satu aja, kitabnya gin satu aja, yaitu Al-Quran Jepang. Lawan pimpinannya gin satu aja, yaitu Nabi Muhammad. Setan rancak membawai supaya mengumpatinya. Siratul mustaqim itu diibaratkan seperti rambut yang dibalah 7. Nah, langkah sedikit aja dalam ketika kita menyeberanginya, maka sudah pasti kita gugur ke dalam neraka. Padahal di dunia ini Al-Quran itu sudah dijelaskan, sudah diberi pesan kita. Ijma Al-Quran sudah ditafsirkan, teladan dari Rasulullah sudah jelas benar. Ijtihad pun dianjurkan supaya memudahkan kita, tapi tetap di jalan yang bujur. Amunnya kada hati-hati bisa sesat, habis itu binasa. Tuhan yang maha gagah, lawan balasannya padi benar. Nang awalnya Islam bagus benar, timbul jadinya gugur ke lubang kehinaan, lawan juga jadi kufur. Dari umat nang dijajah setan hilang kekuatan, tenaganya habis. Umat nang lengah amunnya kada diberi hukuman itu rasa pada pas,
rasa kada bijaksana, tapi amunnya kawa insaf lawan kada mengulangi lagi kembali lawan Tuhan. Tuhan pun bijaksana gasan memuliakan bubuhan itu lagi. Itu gasan contoh bagi gasan kita bahwasanya jangan sampai kita nih mengobati langkah-langkah setan dan harus kita nih masuk Islam bujur-bujur. Dan yang terakhir yaitu Al-Baqarah ayat 210. Jadi artinya karena nang buhannya hadangi selain datangnya siksa Allah dalam sekumpulan awan-awan malaikat-malaikat, padahal perkara sudah diperusakan lawan kepada Allah akan kembali semua perkara. Dan di dalam ayat itu karena siksa, tapi itu ancaman gasan buhan nang lalai dari jalan nang bujur. Lalai terbagi dalam dua hal. Yang pertama ialah lalai daripada tauhid kepada syirik, lantaran buhannya mengganti nang hak menjadi nang batil. Gara-gara buhannya mempersekutukan Allah lawan nang lain. Buhannya berkhianat memuji benda lawan alam nang bentuknya macam-macam. Padahal alam itu makhluk benar. Amun di zaman bahula kala buhannya berbujur maulah patung lawan berhala gasan disembah. Buhannya kada ingat lagi lawan Tuhan gara-gara bersangka haja kepada nang buahnya sembah. Jadinya lawan nang bergawi gara-gara umpat-umpatan haja. Jadinya hakikat agama hilang teumpati akibat teumpati lawan bid'ah lawan bid'ah. Sekian dari ulun, salah hilap mohon maaf apabila ada salah kata atau yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.